Iya, iya, iya. Ayo kita review. Hai, sesuai dengan janji kemarin mau review racun kepo dari unit Tautani. Ini dia mie goreng apa tadi? Pop mie geledek. Dari baunya aja udah pedas sekali. Mie goreng ini adek, Tata mau coba. Ini baru pertama kali coba. Mau dipindahin ke mangkok karena biar lebih enak aja makan. Kita coba langsung ya. Belum berasa apa-apa. Oke, kita lanjut. Berasa pedas sih, tapi belum sampai keluar naga. Lumayan pedas, tapi nggak pedas banget. Ini enak dimakan pakai kerupuk atau pakai kentang atau pakai lemper atau bisa juga pakai lontong. Kita coba ya. Kita coba pakai lemper. Belum pernah kan makan mie pakai lemper? Cobain. Ini dia lempernya, lemper isi ayam. Ada mau dek? Panjang. Panjang. Enak. Nyang. Kenapa dek? Ini nggak terlalu pedas. Biasa aja. Enak juga pakai lemper. Sekarang kita coba pakai keripik kentang. Siap tempur nih. Katanya lagi review makanan. Si gendut lagi main Lego sambil Asmaul Husna. Sini dek, sini dek, sini sebentar. Hai. Ini namanya siapa? Siapa? Alfa lagi main apa? Lagi main Lego. Hai kakak. Beli sayur. Sayur apa sayang? Oh, amazing. Sayur sawi. Tata lagi bikin video. Apa ini bau apa ini? Bau Indomie goreng pedas kakak. Ibunya merusak pemandangan. Tapi lama-lama pedasnya itu di bibir. Jadi kalau misalnya yang mau bibirnya
seksi kayak siapa, Kylie Jenner gitu, yang berisi gitu. Makan aja ini banyak-banyak, 5 cup aja, jontornya udah sama deh. Lumayan. Oke, makan dulu ya. Oke, sudah mau habis dan mulai terasa pedasnya. Ini belum minum sama sekali ya. Tapi makannya kombinasi pakai lontong sama lemper, sekali-sekali buat makan siang. Oke, suapan terakhir dari mangkok ini. Alhamdulillah, amin. Mulai keluar ingus. Reviewnya, pedesnya sedang, tapi bikin jontor bibir. Oke, udah nggak kepo lagi. Bye bye.